Elsie. Mae ganddi hi gwallt brown tonnog. Mae ganddi hi llygaid gwyrdd. Mae hi'n 8 oed. Mae hi'n byw yn Pen-y-lag. Mae hi'n mynd i ysgol Ewloe Green. Mae hi'n gwisgo tights du, jwmpa gwyrdd a crys T melyn. Mae hi'n hoffi pêl-droed. Mae hi'n hoffi bwyta sglodion. Mae hi'n... Dydy i hoffi... Dim hoffi pysgod. Mae ganddi hi brawd e enw Archie. Mae ganddi hi ci. Dyma Oliver. Mae ganddo fo gwallt brown byr. Mae ganddo fo llygaid brown. Mae o'n 8 oed. Mae o'n byw yn Pen-y-lag. Mae o'n mynd i ysgol Ewloe Green. Mae o'n hoffi pêl-droed. Mae o'n hoffi bwyta pizza. Dydy o ddim prycopyn. Mae o'n gwisgo jumper gwyrdd, trowsus du a crys T melyn. Mae o'n plenty yn unig. Mae o... Does ganddo fo anifail anwes.